Миллион морт. Вермасны, да. Меям вӧлі ТикТокын сэтшӧм эта тор, мый ме кутчиті камераяс и думайтча, мый мыйкӧ колӧ снимайтны, меям камера снимайтӧ. Аддзи теннисный мяч и теннисный ракетка. Ме шуа, давай ме кута коми вылын лыддьыны, быдта ме верма мячсӧ набитны, шуа. Ӧти, кык, куим, нёль, 50-ӧдз лыдди, сійӧс роликсӧ вӧдзи, меям сэн воис миллион сайӧ просмотр. Как бы дзик коми кыв вылын видео. Сэні удмуртъяс подключитчисны, воссисны гижавны, мый миян кывйыс дзик татшӧм, воссисны споритны кодкӧяс, мый типа тайӧ миян кывйыс татшӧм, абу тіян, и сідз тадзи. И тайӧ вензьӧмыс тшӧтш вайис. Коми ролик набирайтіс миллион. Поэтому, а ме думайта, ӧні этнотема зэв лоас развитӧй, и уна этноблогер водзӧ вылӧ воас. Потому что появитчӧ, мый йӧзыс бӧр локтӧны аслас вужъяс дораныс, воссьӧны, кӧсйӧны тӧдны, кытысьӧсь найӧ, кутшӧм найӧ раса, национальность, кутшӧм. Контактын жӧ даже тестъяс выйымӧсь, ӧні аддза, зэв уна молодёжьыс выкладывайтӧны, типа. Коді ме, да? Да, фотоныссӧ, коді ме, там, 10% русский, 50 армянин, там ещё. Да, да, да. Сійӧ ме тшӧтш аддзылі буретш уна. Сійӧ жӧ тоже этника, сійӧ тоже этноскӧд связан. Быдӧн кӧсйӧ асьсӧ тӧдмавны. Тӧдмавны, да. Аддзыны, да, коді сійӧ.